Anlo, Dila Inglongpi along do Arlong Sahap pu, ini abangke arloso ason achubi ta do, ini ke chong lapen nok ta do. Sitame la monit atum ali kachipave pen ajok chong sitame Karbi atum achong asonthotlo pusi pu, lapen nok sitame Karbi atum anok, Karbi atum anok asonthotlo, ladak dolo. Tame lahai achong anok sitame monit atum ali kachipave ponlaplo lapen amehang ta dolo. Lahan la achet side lo yo. Monit atum ali chipave thenglaplo yo. Thenglaplo yo. Dak abang amehang lo. Labangso arnam amehang lo. Amek do, anokan ta do, monit asonthotlo alam abangke. Lahai amek anokan apotlo jo lake. Lake dak alek lo. Lake alek lo. Alek ta dolo, lake alek athengvanglo yo. Lapen labangso Arlong Sahap mate labangso Arlong ali kachipave ketheng aphrang ladak anchot lang pusi pu, lahanlo. Ketheng cheng adim lo. Lahanlo monit ali kachipave lo. Halabangso monit sitame monit keme si nangman me pusi pu lapen juntu kisuman atum karjulong ateng pulote halabangso monit tame non labangso apirthe avelo pusi kisuman atum than. Labangso Arlong ketheng wan dak amehang lo yo. Dak amehang lo, lahanlo yo, achet side lo. Tame chong pen nok abang avedetlo. Chong pen nok avedetlo, pil tin len lake. La di ho. Non ke lake, pini masih bihek lo. Le ho, le ho.